Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita pada siang hari ini di majelis Tasmiyatul Maulud yang kita isi dengan berbagai macam acara kebaikan, amaliyah kebaikan, dari pembacaan sejarah hidup Nabi, pembacaan Al-Quran, melaksanakan sunnah Nabi berupa Tasmiyatul Maulud, kemudian kita bertabarruk dengan membaca dan mendengarkan sebahagian daripada manaqib wali yang dinazarkan oleh sahibul hajat, yaitu manaqib Asy-Syaikh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Mudah-mudahan semua rangkaian acara ini mengundang rahmat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita-kita yang hadir semuanya, mudah-mudahan Allah kabulkan hajat, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Amin ya rabbal alamin. Asy-Syaikh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani dilahirkan di kota Madinah Al-Munawwarah sekitar tahun 1132 Hijriah. Kalau beliau dilahirkan tahun 1132 Hijriah, berarti tahun di mana wafatnya Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sahibur ratib. Imam Haddad wafat tahun itu, Syekh Samman Al-Madani lahir tahun itu. Nah, berarti istilahnya toh dalam pandangan sebahagian orang, ada wali nang wafat, ada wali nang lahir tahun itu jua toh. Maka kebanyakan kita telusuri dari sejarah, bilanya lahir bertepatan dengan tahun wafatnya wali, ada di antara nang lahir itu jadi pengganti si wali nang wafat tadi. Nang kaya contoh, Imam Abu Hanifah wafat tahun 150 Hijriah. Tahun itu jua lahir Imam Syafi'i. Nah, sama ini nih, Imam Haddad wafat tahun 1132, lahir Syekh Samman Al-Madani. Dan ternyata kemudian kita melihat bahwa pangkat makom Syekh Samman Al-Madani di makom kewalian mendapatkan pangkat kutub. Ya, artinya sangat tinggi kewalian yang didapat oleh beliau. Nang wafat orang harat, nang lahir orang harat jua. Nah, Syekh Samman Al-Madani terlahir daripada keluarga yang agamis. Abah sidin orang alim, mama sidin alimah. Abah sidin Syekh Abdul Karim yang mengajarkan beliau awal-awal ilmu kepada beliau. Nah, inilah yang merupakan kewajiban kuitan terhadap anak, yang mana Nabi mengingatkan kepada kita haqqul waladi ala walidih, hak anak terhadap kuitannya. Yang pertama, ayyuhsina ismahu. Si anak itu berhak menuntut kepada kuitannya agar kuitan memberikan nama yang terbaik kepada anaknya. Nama nang bagus diberikan kepada anak. Ya, kada mutlak bahasa Arab, nang penting baik. Bulih ai ngaran tu kada bahasa Arab. Loko pang artinya harus bahasa Arab, kada jua. Urang Jawa boleh ngaran Jawa, nang penting artinya baik. Karena ngaran itu jadi doa dan dipanggil kaina sampai hari kiamat. Makanya mbari ngaran jangan bebarang, mbari supan kena dihiyau urang di hari kiamat. Ulun hanyar tadi ada tatamu pas bamajelis, jadi orang maunjuk ngarannya bahaul nih. Ngarannya khususon ila ruhi Kumis bin Janggut. Kada kawa maarit lagi kami tatawaan, Kumis bin Janggut. Baapa mangarani anak nang kaitu? Kumis bin Janggut. Tapi memang kita maklum, tu ngaran urang bahari. Mungkin karena mereka jauh dari tuan guru, jauh dari majelis, kada tapi paham, jadi bebarang ja ngarani anak. Suah jua ulun tatamu ngaran urang Salawe. Suah ja tatamu Salawe. Jadi ulun takuni, kenapa jar ulun maka mangarani anak jadi Salawe? Pas inya lahir, guru ai jar, duit salawe ada di higa. Jadi ngarannya langsung Salawe. Han kaya itulah urang dahulu. Nah, kita jangan, kita jangan. Karena kita menginginkan nama tu yang terbaik, jadi sebutan terbaik, jadi doa, dan dipanggil di hari kiamat kena kita kada supan. Makanya maulah ngaran anak baik-baik. Kaya Syekh Saman diberi ngaran Muhammad. Artinya maambil berkat nang kaya ngaran Nabi kita. Kaya tadi, bagus lo ngarannya Aisywa Nahla Maulida. Kan Nahla tu artinya wanyi. Tahu lah pian wanyi? Lebah, lebah. Lebah tu bujur ai binatang, tapi binatang nang ngarannya disambat di Quran. Dan lebah itu paling banyak memberikan sifat yang positif yang bisa ditiru oleh manusia. Itu lebah tu pian. Lebah atau wanyi itu baisi sifat kada mau makan asal-asalan. Wanyi itu makan bapilih, nang diisapnya tu madu, nang diisapnya wanyi itu nang manis-manisnya di kambang. Kaya itu lah nya dicucuknya kambang tu, ada nang manisnya di dalam kambang, itu nang dimakannya. Makanya wanyi itu pamakannya bapilih, kada mau asal-asalan, babarang haja jilat tarus, anu wanyi kada mau kaya itu. Lain lalat, mun lalat babarang. Maka lalat tu dasar katuju dirigat, batuhuk madahkan bahwa bunga itu lebih harum daripada sampah, lalat tatap kada percaya. Lalat lebih katuju bahinggap di sampah daripada di bunga. Itu lalat, lain wanyi, wanyi kada mau inya. Wanyi itu inya bila malihat kambang, cucuknya, ambilnya nang manisnya, dihisapnya jadi ka awaknya. Artinya apa tu pelajarannya? Manusia itu harus manuruti wanyi dari segi makanan, jangan asal-asalan. Bapilih makan tu. Mana nang pasti halal, makan. Nang kada halal, jangan. Nang syubhat, jauhi. Nang haram apalagi. Itu wanyi malajari kita. Karena kita ini bila tamakan nang rigat-rigat baibadah ni kuler. Wa fil khobar, disebutkan dalam khobar, "Man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba, wa man akalal harama asat jawarihuhu sya'a am aba." Siapa nang makanannya halal, anggota badannya dipaksa berbuat baik. Ada energi yang memaksa awak itu jadi berbuat baik. Tapi kalau orang makanan haram, awaknya ini dipaksa untuk berbuat maksiat. Ada energi yang memaksa orang itu menuju kepada maksiat gara-gara makanan. Nah, itu makanya wanyi itu pas banar inya melajari kita bahwa makanan jangan asal-asalan. Nang kedua, wanyi itu melajari lawan kita mengeluarkan madu. Wanyi mengeluarkan madu. Bila madu kaluar daripada parutnya wanyi, madu itu jadi obat. Kan jelas di Quran disambatakan tah, fi butunihim, apa jar, fi butunihim alwanun fihi syifa, dintu kah, diingat lagi nah. Apa yo? Ya Allah. Di dalam parutnya wanyi itu ada warna-warni cairan. Cairan tuh macam-macam. Ada kena warnanya pina agak kuning-kuning amas. Kena ada wanyi itu ngaluarakan madu nang pina hirang. Lain-lain warnanya. Tapi fihi syifa, di dalam cairan nang dikaluarkan oleh wanyi itu jadi obat. Artinya apa wanyi malajari wan kita? Sekalipun itu kaluar dari batang tubuhnya, tapi sesuatu yang baik. Ayo manusia balajar lawan wanyi, bapandir jangan asal-asalan, banganga badahulu hanyar baucap. Jangan tahu ceplas-ceplos. Gara-gara muntung risiko ganal bisa mahadang di depan. Al-bala muwakkalun bil mantik. Bala itu bisa disebabkan gara-gara perkataan. Gara-gara muntung calungap kada batata, tampiling urang. Gara-gara muntung bapandir pambarangan, suduk urang. Gara-gara muntung masuk penjara. Gara-gara muntung macam-macam terjadi. Makanya wanyi malajari toh, mun handak ngaluarakan jua sesuatu dari tubuh kita, keluarkan sesuatu yang baik. Kaluarkan pamandiran nang baik, gawian nang baik. Maniru Nabi, la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Nabi Muhammad itu kada suah bapandir, kada suah berbuat kecuali yang ma'ruf. Ma'ruf tu jar guru rajin lebih daripada baik. Bila baik belum tentu ma'ruf, tapi kalau ma'ruf pasti baik. Contoh, bagarakan sahur, baik kada? Baik, tapi bagarakan sahurnya jam 1. Baiklah. Tungganggu urang guring ngarannya. Nah, kada ma'ruf nintu. Baik tapi kada ma'ruf, jangan digawi. Ma'ruf itu lebih daripada baik. Wanyi memberikan contoh lawan kita, di mana pun wanyi bahinggap, dahan tu kada suah patah. Coba lihati wanyi itu, biar kaya inanan bungkalan sarangnya. Ngerti lo kok inanan? Ngerti lah inanan? Mun madai urang Kalua ada tahu di inanan. Urang Kandris ada tahu di inanan. Inanan, mun banua lain mungkin kada tahu di inanan, cupikan ya. Sapalih nyambat cupikan. Inanan. Biar bungkalannya gonol kaya inanan, pohon itu kada pacang patah. Itu hebatnya lebah tu. Di mana inya bahinggap, inya kada suah mematahkan dahan pohon nang dihinggapinya. Apa pelajarannya lawan kita? Di mana pun kita badiam, jangan maulah onar. Di mana pun kita badiam, jadikan diri kita ni manfaat, jangan mudarat. Keberadaan kita itu mun kawa, bilanya kita ada, urang himung. Bila kita kadada, urang sadih mancarii, mana si anu yo kadada. Harus kaitu hidup tu. Artinya kita bisa memberi manfaat. Minimal banar kada maulah onar lawan urang. Ibarat kada memberi manfaat, jangan memberi mudarat. Diam di kampung mana kah? Amun kawa memegang prinsip wanyi tadi, selamat. Kampung mana aja badiam, kada bisa maulah onar. Dan ini kada pang, diam di kampung sini, hayam urang kada bagawar. Saban malam hayam hilangan, berarti maling ngarannya. Ada nang kada jadi maling, rumah urang kada kawa lengah, kada bakunci, bini urang dinaiki. Camoh lagi ni nih. Maulah onar ngarannya di banua. Datang ka kampung urang memecah, maulah perpecah belahan. Atau datang ka kampung urang bunyinya kisah maajar, tapi maajarkan ajaran nang artinya sumbahyang ampihan, puasa kada lagi. Nah, ini kan maulah camoh ngarannya. Itu keberadaannya mudarat, turuti wanyi, di mana bahinggap dahan kada suah patah. Di mana kita badiam, kada suah maulah onar. Kemudian wanyi itu bila disarang, inya bersatu untuk melawan. Coba pian buktikan ja, sumpit ja sarang wanyi itu. Nah, ambil sumpitan, der, timbak. Saikung ja pian nang mulai bagarak manyasah, barataan malawanakan. Itu wanyi, karena persatuan wanyi itu kuat. Coba kita turuti wanyi, artinya bila ada sesuatu napa ja bersatu untuk melawannya, itu akan lebih nyaman, lebih selamat kita. Ada kita ni rancak anu, ikam aja pang jangan dihualani urang, jadi ikam ai sorangan situ ja. Kami baranai haja gin ja. Nah, itu kada rami. Kada rami. Jadi persatuan tu kuat-kuat, nang kaya wanyi tadi. Berbeda boleh, berpecah belah jangan. Ni November ni kita banyak beda pilihan. Silahkan, silahkan beda pilihan, hati nurani masing-masing. Tapi ingat, perpecah belahan jangan sampai terjadi. Nomor berapa kah handak dicucuk, mara ha situ. Terserah. Kandris ni masuk mana, Kalteng kah? Kalteng lah. Nah, tasarah aja handak nyucuk siapa kah? Kami di Tabalong tiga calonnya. Ayuha, handak nyucuk siapa kah? Kada papa. Dana manakuni wan ulun, guru jar pian nyucuk siapa ko? Nyucuk biniku ja ko. Kada handak balalapah jawab, bari muar banar. Sarah ku ai ja ko, aku nyucuk di bilik suara tu napa kah? Sarah ulun ai. Ulun kada babawaan artinya lo ko pang, ayo kita nyucuk si anu, kada. Ulun menempatkan diri di tengah-tengah, tidak ke mana-mana tapi ada di mana-mana. Di tengah-tengah. Lalu di bilik suara tasarah ulun ai, siapakah handak dicucuk situ. Bismillah, cucuk. Nah, mun misal salah, ya Allah, minta dimaapakan. Misalnya bujur, alhamdulillah, cucukan ni urangnya amanah artinya tah. Cuma kaya itu kita pakai hati nurani tah, mancucuk tah. Pakai paku leh nyucuk, kada pakai hati nurani kada. Labiu. Pakai napa nyucuk ja, pakai paku. Labiu. Wan pian misalnya cal makan haruan masak habang. Ha. Bisa lah makan haruan masak habang? Ha, Cal? Bisa. Sakti berarti buhan Kandris nih. Haruan masak habang. Mangarti lah pian haruan masak habang kaya apa? Ada loko urang mangawah loko leh. Buati urang masak habangnya neh. Lalu diharu kalo tah. Nah, haruannya tu bisa lah pian makan? Neh, hanyar paham. Tu ngarannya haruan masak habang. Wani pian makan tu rakai banar ai, gusti. Kada paham inian, dikira haruan masak habang tu haruan, haruan bamasak lawan kuah habang lah, kada kaya itu pang. Hanyar aja paham nih. Makan panggangan pang bisa lah. Pengerti ai sudah lah. Loko ai. Udah ada anu istralnya tadi. Ada orang bapandir wan ulun mbah tuntung ceramah, "Guru," jar, "pian makan ai loko panggangan," jar. "Kada," jar ulun. Ulun karasai kada. "Mak guru," jar, "panggangan tu bisa." "Kada," jar ulun. Jaka iwak bapanggang, ayo ai. Ni panggangan, bapa bamakan panggangan. Malah lain ha. Nah, ini buhan Muara Tapus nih haratnya, anu, nya parak wan Halabiu, jadi tapaham banar ta. Halabiu. Nah, ta, jadi bagus tadi ngarannya si Nahla tadi bagus. Jadi Nahla tu artinya wanyi, dinisbatkan, mudahan inya kawa maniru sifat positif wanyi. Nah, kaya itu tuh bagus. Siapa kena dihiyau? Aishwa lah. Aishwa kah Nahla kah? Atau Maulida kah? Maulida banyak dah di kampung. Jangan mahiyau Maulida, apalagi Ida. Bah, satuyuk Ida. Aishwa kah? Ada jua keren kaya itu kan. Aishwa Nahla ni adalah penyanyi cilik nah orang Palembang dah. Itu anu orangnya turunan orang baik-baik itu, Aishwa Nahla. Ngarannya Aishwa, keluarga Nahla dah, Aishwa. Nah, jadi itu kewajiban kuitan tuh kaya itu. Nah, nang kadua ini nang ngalih, nang tangalih sadikit nih kewajiban kuitan. Wa ay yu'allimahu. Riwayat lain, riwayat lain, wa yuhsina adabahu dintah. Wa yuhsina adabahu, si anak itu berhak menuntut kepada orang tuanya agar kuitan itu mengajarkan adab yang terbaik kepadanya. Artinya kewajiban kuitan wan anak malajari anak nang kaya Syekh Samman tadi. Abah sidin nang malajari tauhid pamulaan, dilajari fikih, dilajari adab oleh abah sidin. Karena itu bentuk tanggung jawab kuitan. Jadi kita ni jangan asal handak baanak. Ya banyak orang tahu handak baanak, mendidik kada. Sehingga anak itu nyanyuk, anak itu kada baik. Hati-hati, kita bisa dituntut di akhirat. Anak itu titipan Allah nang sifatnya ada tanggung jawab kita. Kalau kita kada mendidik wan anak, bahaya itu. Makanya turuti abahnya Syekh Saman mendidik. Kewajiban kita bisi anak mendidik. Mun maulah tu gampang. Gampang handak maulah. Ya, masalah jadi kadanya tu urusan Allah. Cuma gampang lah maulah ta. Gampang. Tapi mendidik itu nah nang lapah. Mendidik kaya apa anak itu nih, apalagi akhir zaman ini nah. Ini kita nih hidup di akhir zaman. Fitnah zaman ada, fitnah syaitan banyak celahnya. Makanya anak kita itu mun kada dididik bujur-bujur bahaya. Orang bahari lawan orang wahini lain cara mendidiknya. Ulun ingat zaman ulun lagi halus, kada usah zaman pian nang tatuha pada ulun. Ulun lagi halus, ulun masih ingat bila abah manceleng, abah manceleng mata, itu ulun da wani napa-napa lagi. Manceleng mata abah, mencirau mata sidin nih, melotot bahasa Indonesianya. Melotot mata sidin, menceleng, kada wani napa-napa lagi kita jadi anak. Kakanakan wahini ya ulun malihati lain. Cilingi ja, malah bakacak pinggangnya. Napa celeng-celeng bah ja. Takuninya, buai bakalahi kah ja. Abahnya anuinya kaya itu. Berarti kan beda antara orang bahari wibawanya dengan kita wahini. Nah, maka dari itu kita berharap nang mana baisi anak, sedini mungkin perkenalkan anak dengan urusan agama. Tapi kebanyakan orang wahini ya, kebanyakan anaknya wayahini nang jadi guru anaknya itu HP. Itu nang jadi guru anaknya. Jadi barataan tontonan nang di HP itu jadi tuntunan gasan anak kita. Berawal dari tontonan, akhirnya jadi tuntunan. HP itu pang. Jadi di HP kena inya ada bakalahi, batampilingan, baapa. Kanakan ni tahu sudah. Maka kanakan ni laju pada orang tuha masalah HP ini. Liwar. Nang wahini kan tahu-tahu ja kanakan tu, nang mana kata-kata viral saat ini. Tahu game. Bila game tu tahu kanakan barataan. Game ya. Kaya apa? Game. Itu viral wahini. Game. Napa-napa aja bila kaya apa? Game ya. Kanakan tahu, nang tuha ada tapi tahu. Itu hebatnya kanakan wahini. Gurunya tuh lebih banyak di HP. Makanya dari itu ibu-ibu, kita nih berharap, kita berharap boleh anak kita main HP tapi dibatasi. dibatasi. Kada mau guru ai, bila diambil HP-nya inya amuk. Ruqyah. Diruqyah kakanaknya. Ulun ada bisi kawan di Banjar tu, bisa maruqyah orang nang kacanduan HP. Jadi bila diunjuki HP, ya amuk inya, dah handak lagi main HP. Ada nang kaya itu, tabagus itu, atar cil ai anak pian ke situ, malaran kada haran kota. Ya lah, inya orang nang nukar paket haja gawian. Nah, lawan pengaruhnya itu nah, mata aur malihat HP ja nah, satumat minus mata jadinya. Maka sambil barabah maitihi HP nang kaya ini nah, rusak mata anak kita. Belum nang dilihat tu macam-macam, belum lagi. Han kaya apa yo kita ni handak anak kita berkualitas kaya orang bahari. Kaya itu pang sudah. Kada kawa ai, zamannya pang, zamannya. Nah, cuman setidaknya kita memperkenalkan sedini mungkin agar anak kita itu lebih mengerti urusan agama. Adab dilajari, lawan urang tuha kaya apa basalaman, bila lalu wan urang tuha kaya apa batunduk. Itu dilajari tuh. Di aruhan, anak kita tuh jangan dilajari mangkop dua. Ini bila ada orang basusurung, ambil nak dua ja. Abah sudah pang syuting ja, umah udah syuting, ikam dua nak ai ja, banyu dua, lauk dua. Mahir kena hampai ka tuha. Maka bila sudah mahir hampai ka tuha, pian bila pangantinan ya nang basangu rantang sorangan ta. Maka tuju banar manggini urang bakakaut gangan sidin. Tumat hilang iwak haruan urang. Tumat hilang hayam urang. Bakurinah bawa. Napa mulai lagi halus umanya malajari. Makanya hati-hati to. Uma, maka sidin nda mau dihurupi, jurang pian di pangawahan ja, kada jar sidin, aku pangautan gangan jar sidin. Maka barantang mulai rumah. Kada alang-alang rantang nang rangkap lima ha pulang. Tupperware nang langkap lima nintu nah. Hen, mahir pang. Makanya jangan sampai kita kaitulah. Ajari anak kita itu nang terbaik dari segi adab. Ini pang nang barat nih. Nang barat lawan anak tu itu urusan mandidik. Nah, makanya urang bahari itu pian lihati, ya Allah, kalau kita mempelajari sejarah salafus saleh, kita mempelajari biografi para ulama kita, para habaib kita. Kenapa mereka belum tumbuh sisingut sudah kasyaf? Kenapa mereka belum tumbuh sisingut sudah mengerti hukum agama? Mereka sudah hafal Quran, hafal hadis, mengerti pecah-pecahan ilmu agama tu, mengerti selak-beluk ilmu agama. Kenapa? Karena mereka memang mulai lagi halus dididik. Ada kita ni telat, pendidikan kita ni terlambat. Terlambat bujur kita ni. Bahkan kalau kita melihat sejarah Imam Ghazali, jadi orang besar seperti Imam Ghazali tidak lepas daripada peran abah sidin. Abah sidin Imam Muhammad, Imam Ghazali namanya Muhammad, abah sidin Muhammad, kainya Muhammad, datunya Ahmad. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Abah sidin bilanya hadir di majelis ilmu, ada tuan guru baca kitab, abah sidin berdoa to, "Ya Allah, jadikanlah anak ulun ahli kitab, ahli alim nang kaya urang membaca kitab." Kena bila sidin hadir di majelis mauidhah, majelis mauidhah tu maksudnya tuan guru bacaramah biasa. Nang kaya nini nah majelis mauidhah ngarannya. Karena guru bacaramah biasa, kada bakitab, kada rutinan. Bila sidin hadir di majelis mauidhah, sidin berdoa, "Ya Allah, jadikanlah anakku ada jua nang ahli memberi mauidhatul hasanah." Maka barakat doa dan didikan daripada abah sidin, akhirnya anak sidin badudua jadi orang hebat. Imam Muhammad nang dikenal jadi Imam Ghazali, jadi orang nang ahli kitab. Punya kitab-kitab mulia, kitab-kitab besar, Bidayatul Hidayah, Asnaful Maghrurin, kitab-kitab yang lain seperti Ihya Ulumuddin dan lain-lain sebagainya. Itu Imam Ghazali. Ada dangsanak sidin seikongnya, Imam Ahmad. Imam Ahmad ni nang ahli pidato, ahli memberikan mauidhatul hasanah, jadi singa podium jar orang wahini. Ahli berceramah. Nah, itu barakat kuitan mendoakan, mendidik. Makanya ini nang paling ngalih, Pak, nang paling ngalih, Bu. Mun kita tu melihat anak kita jadi orang baik, kada karasaan titik banyu mata, titik banyu mata karena merasa hati ini bahagia, tangisan bahagia. Sebaliknya, ada kuitan nang titik banyu mata karena melihat anaknya kalakuan kada baik. Saban malam muntal kacubung, saban malam mauk, mabuk, saban malam bagawi nang kada baik. Nangis kuitan, tapi nangis nang bentuknya sedih. Sedih, kenapa anakku nih maka kaya ini? Nah, maka dari itu, nang supaya jangan terlambat, mulai lagi halus nih nah kita memperkenalkan agama. Ayo nang mana handak anak diandak ka pondok pesantren, andak ka pondok pesantren. Manangis guru ai ja ulun nda sanggup tapisah lawan anak. Lebih baik pian menangis sekarang karena tapisah anak pian nuntut ilmu di pesantren, daripada pian menangis kaina anak pian bakalakuan nang kada baik. Lebih baik nangis bapisah satumat, paling gancang sabulan nangisnya. Ya ada kuitan nang kada sanggup jua bapisah anak. Sabulanan, sabulanan tuh ya kada sanggup. Diambili anak di pesantren. Hanyar 3 hari. Izin guru ai jar, mambawa bulik anak, maras inya ja. Dede inya maras, inya himung bakawan. Saurang nang mauk. Jangan, jangan kaya itu. Biar ja kita manangis wayahini, yang penting anak kita mangarti adab. Kita ni malajari adab terbatas, ilmu kita kada kawa, kada sampai. Guru di pesantren itu mereka mampu. Wakilkan kepada mereka untuk mengajari anak kita. Lepas tanggung jawab kita nih. Untungnya bila anak kita sudah ganal, kena inya mangarti masalah adab. Baik nangis nang wayah itu daripada nangis kaina awak sudah tuha, uyuh, bagawi kada kawa lagi, anak mauk, anak camuh, anak bandel, itu parah pian nangisnya itu. Mun kawa kita tuh baharap kita nangisnya di anum haja, tuha jangan nangis lagi. Itu kita baharap. Makanya anak tuh dididik bujur-bujur. Bila ibarat anak tuh sekolah umum jua inya handak, oke sekolah umum, tapi bila sore kena kita arahkan ke majelis. Nih nak, sore Kamis nak ai, hadir nak ai wadah majelis Habib. Nih nak ai, malam anu ada orang bamajelis di masigit, hadir nak ai. Kaya itu arahakan supaya anak kita mengerti masalah agama. Ini nomor dua nih tabarat tugas kita jadi kuitan. Adapun yang ketiga, tugas jadi kuitan ini wa ayyuhsina murdi'ah. Anak itu berhak menuntut daripada kuitannya agar kuitannya memberikan sebaik-baik pemeliharaan, sebaik-baik penjagaan. Murdi'ah ini luas maknanya. Mulai dari menyusui, itu penjagaan jua. Kuitan menjaga anaknya, memperhatikan kesehatannya, memperhatikan keselamatannya, itu termasuk di murdi'ah. Bahkan orang bahari itulah saking baaturnya menyusui anak haja cil ai kada mau bebarang. Orang bahari, bismillah, buatakan pentelnya ka muntung anak. Kaya tangan bahari kan kadada orang baudut tuh kadada, barataan nyusu di awak. Tuh orang bahari. Da wahini rata-rata ai udut. Baudut, baudut, bapentel. Tuh orang wahini lah. Makanya jar ada kalau Allah Ta'ala tuh jar supan ya waktu melihat ada anak bayi manyusu lawan umanya. Supan nurunakan bala. Tuhan supan. Wahini kada tapi ada lagi nang nyusu wan umanya. Susunya Dancow. Nya kan dua. Nah, ada Dancow, ada Jangkau. Nah, ada lawan Dancow nini am kebanyakan. Lalu umanya kada tapi diisapinya lagi. Ini nang ngalih banar nih. Lalu ai artinya, napa guru jar di kampung tatap turun bala jar. Jurang loko anu nyusunya diudut barataan. Kada di awak lagi tah. Nah, orang nang bagus tuh di awak. Awak kan banyu susu tuh keajaiban nang diulah Tuhan. Bainad dam, antara darah lawan nanah. Antara darah lawan nanah kaluar di tengah-tengahnya air susu murni yang menyehatkan. Kan hebat itu ulahan Allah Ta'ala. Dikit aja jalurnya tuh melenceng, darah nang kaluar. Dikit aja melenceng, nanah nang kaluar. Tapi Allah Maha Kuasa, kaluar banyu susu nang menyehatkan lawan anak. Orang bahari itu nyusui anak kada mau asal-asalan, cil ai. Ujar arwah nini bahari madahi. Bila mau ja manyusui, anu, bila manyusui anak tuh yang ai ja, jangan batilanjang. Jar nini bahari. Siapa nang batilanjang? Anaknya. Mun kuitannya batilanjang mungkin nya ai bungul. Nya uma batilanjang nyusui anak tuh, alahan pada hungang ngintu. Anaknya, anak tuh nah jangan batilanjang, anak rahatan batilanjang disusui, jangan. Urang tuha bahari dah mau, kanapa? Manjaga bujur kaluku banyu susu itu mamurancing ka kamaluan inya. Itu hati-hati. Nya bisa loko binian tuh banyu susu kada darasan. Nya rahat nang marangkat, kancang. Baisi tuh, tuh bilanya anak tuh clup ja mancabut, bisa muncrat banyu susu tadi. Takipainya ka kamaluan anak, itu nang dijaga urang. Khawatir. Karena jar urang tuha bahari bila banyu susu layau ka kamaluan, kemungkinan besar menurut survei yang disurvei buhan sidin bahari, ganalnya jadi lahung. Naudzubillah min dzalik. Ganalnya bajual apam. Apam, apam ngalih ai. Nya apam tu kan mun apam Barabai halal. Ni apam Barumbai, ni nang camuhnya nih. Ini nang camuh nih. Nah, itu makanya orang bahari tu menjaga anak tu bujur-bujur dibajui, ditutupi dulu, hanyar disusui kaya itu. Nyusuinya gin kada mau asal-asalan. Ini kada tangah urang nyusui anak. Nanak, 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 nanak aja kaya itulah. Tangah urang. Nah, itu kada pintar ngaran orang ditutup, ditukup-tukupi nintu. Ampun laki pian nintu. Kada kawa orang lain melihat. Lalu menjaga kesehatan anak, bila anak garing, kuitan lakas maobati. Jaga keselamatan anak, jangan sampai anak ini terkena apa, terkena macam-macam. Itu kewajiban kita jadi kuitan. Jadi berat sebenarnya kita bisi anak ni berat, apalagi di akhir zaman. Makanya nang mana bisi anak, pesan ulun paling penting, berikan makanan yang pasti halal kepada mereka, doakan setiap saat, didik mulai lagi halus masalah ilmu agama. Itu nang paling penting. Kalau kita kada mendidik, bahayanya minta ampun. Minta ampun bahayanya. Anak itu kena gonol, bahaya banar. Kita kada mendidik. Sugih kada menjamin kebahagiaan mun bisi anak macal. Memang orang beduit itu ada potensi bahagia. Karena duit ini salah satu penunjang supaya bahagia. Memang duit kada dibawa mati, memang. Tapi mun kada beduit, tarasa mati. Bujuran itu tak? Mun kita melihat sakilas orang sugih itu bahagia banar ja. Belum tentu. Sugih tapi anak macal, sakit hati sidin. Banyaknya orang sugih rajin bepadah, datang udah ulun. Banyak sidin tu beduit. Aku guru ai ja mun nang kaya ini caranya jar, aku hakun lebih baik hidup seadanya, nang penting anak paasian, daripada artinya hidup banyak beduit tapi anak macal. Nah, itu kan artinya kebahagiaan paling utama itu daripada kita melihat anak dan bini kita, keluarga kita faham ilmu agama. Aja gen itu nang disampaiakan, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan nah hadir berataan panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup beberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.